Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mabalinad ti pagay tayo, Inteng. Adda ka din nakatulag mo ang matangdanan nga agapas. Ay, mas dawak nga ron. Tawan mo tin mayat amatangdanan nga gapas. Apay ngay. Kasano nga ruden no awan ti matangdanan nga agapas. Ada ka mo trabaho na. Di na kaya ti aglangan. Adda mo't dagiti agtutubo ang makitkitak. Saan damot nga estudyante. Apay, di da kaya ti agapas. Di mo agbid-bidyo tar aramidan da kan agsil-sil pa. Ay, anya launay nga tati ivid-video da. Ay, kanayon da pa'y nga agselpe. Kano nagbalindan tiktokers. Kan mulagos. Adda ka din nasarakam akadwata nga agapas ba daw? Di da ka numit masangaw. Umay dala ka no ibidyaw, ti agap-gapas. Napatpatag nga taday ta pa nag-video, ngam ti pan nakitang danda. Kung namo yung nakasaw ng agbidbidyaw, adakkel ka no ti malala na, iti vlog na. Kasta ka day. Ay, kasano nga ruditan, nudwata laang agapas, mabayag ka narigat. Ay, wala. Pati agtilyar Narigat, nududwata. Kasano itaday tuyon. Kanupay ngay amalpas no awan matangdanan. Kasano ita da ito yan ang kail? Mabalinan dagiti pagay kaw, ngam awan mo't matangdanak nga gapas. Oras yak tupay. Pinadas ko binagaan dagiti agtutubo nga gapas. Angam di damot ka no masango. Dangarod nakita nga agsalsalay di igid ti kataltalunan, ngam insinyas na asaan na kano nga umas asidag, tamadama ti video na. Ay, vlogger siguro manin adeta. Daytan ti pakakumikuman dagiti tattao ita. Saan lang agtutubaw, pati babakit kan lalakay. Dapay ka mangi bablag iti saan nga umno. Mabalin la ko mga nawaan dagita. Ang runaan dagiti saan nga umno ti babak na. Imbag, tanasabat ka paray. Ay, dakhel ti parikot ka. Anya dayta, ta pag tinulungan ta sulbaran. Marpekan ti pagay may. Awan matangdana nga gapas. Ay, agpadatagayam. Basit lang, ti magapas may kinituyang ka. Iti may sangal daw. Imbag ta masango yo adwa ti agapas ngagmalmalam. Syakit saan? Kanayo nak iti barangay ha. Kasano nga roden ngay paray. Ay, mayat no kastoy lang ang tiaramidin tayo. Tapno saan amar pagti pagay tayo. Anya dahi ta paray. Ibaga tapno saan tayo amarpakan iti pagay. Ay, kastoy. Agtitinulong tayo. Agapas tayo iti pagay ko. Kalpasan na, iti met pagay ti sa bali. Kaya't buwasawan, agsinublat tayo iti panaggapas. Kaya't mo kadi mo ti makikadwa kada kami kanipari ba daw. Ha? Makikadwa. Anya ti kayo asawa ng kain. Isublay tayo aje kung nada bayanihan. Anya nga bayan ng ihanday ta. Di pa nagtitinulong tayo nga kakaruba. I-schedule tayo no asino ti umuna agapasan tayo ti pagay na. Kalpasan na, umalis tayo iti sa bali atala no asino ti sumarunok. Ay, Oh. mayat ti kasta ang kail. Saan tayo amarpakan iti pagay? Ibagam kadag iti kaaruba amayat amakikadwa. Tagtitinulong tayo. Wanang kail, itamat lang. Kapanam ko arag. Inakman mang kita iti mayat ang makitinulong nga gapas, tata ba daw? Ay, inayon na kami man kinina na matuyang. Unta ta, kunan ni Angkail, ajay to kano pagay dati umuna. Sakto mat ti sumarunaw. Ay, di ko maumit pagay may ati sumarunaw. Imbag ka da kayaw, tabatsit lang ti pagay yaw. Ken ginapas yun ti daduma. Jay pagay mi kada angkel ket narpakain. Sa dayo ijay talon may. Jay pa'y masungat ti unain tayaw. Haliman langay. Mano aya tao, ti nakumbinsem nga makitinulaw. No mainayon kayo adwa kininana tuyang, kinsi tayo aminain. Inton adun ti nagapas, agtilyar ti daduma. Adu ti matrabahuan tayaw, no adu tayaw. Nasayat mate, no adu tayo. Tapno makagapas tayo umitlangay. Puray masadot dagiti agtutubo ang matangdanan. Adu tayo lata.
Dumaman ita ti agtutubo ngem iday. Pag kunaamet maray, saan ka di nga iday kat umaway dagiti tattao kat ado ti umaway nga agtutubo. Ita, di dan kayat gaputa makumikom day ti silpon da. Ay, agpayso day ta marikwanang. Ado, ti mayat nga itden ti cellphone. Ngam, ado mat ti madi nga itden na. Para kanyak nasisingpot ti agtutubo iday ngam ita. Ay, saan mo't kit di nga amin Dayta kat depende no anya ti makitkita ken maisuro kadagiti ubay. Intayon aggapas ita ijay kapagayan da kapitan. Ay, sa pinapudot ita ti panawin na. Nagsaniit ti darang ti inay. Anya ngay nga road, anusan ta ata isuko nga road ti trabaho ta. Ay kitinta nga ro din Nung mabalin la kumakit, mapanak to langit. Intun oras ti pa nagmimerienda. Na, di ka lamabain. Day tamanin makan ti pampanunutom adi ka pala ng rugi ang nagtrabaho. Anya nga rod ngay. Nagtrabaho nga rod ti tao, di mangan. Tapno napigsa. Amangan no igaraw mo manen ti ugalim nga kaagpak ni ijay linong kabayatan nga agtrab-trabaho ti dadduma. Anya nga rod ngay kunak manayin. Nung napudot ti panawain, di inang aglinaw. Inton kwan di dakan kayat akadwa numadlaw dati aramid mo. Ay na, nung makumikom da nga agdapgapas, di danton madlaw. Mayat da ito'y pagay mo paray. Adulaki di ti maapit mo ita. Itala ati mama pare. Adulaki di ti paglakwam iti irikbaw. Ay imbagla pangsubutan iti gastos kun banaw. Narigat ti biyag tayo aman nalon paray. Into ken no agbagyaw, lugi tayon. Ay awan mabalin tinaskan ket nasalon ataya. Ay, uwan magkidi Ala, intaki di agmirsin dan. Ay, di taman paray. Nagdaga ang ti panawain. Masapol ti pagpalamies. Antay, nadlawyo ka day, nga dinalpas ti pa nagmimirinda kat nagpukaw ni tata ba daw? Ay, amangan nun na panlaimigid. Itay pahilang mait. Apay, kasano ka ado ay ating paigid na tadi pa'y nalpas aging ga ita. Ay, nakitak mat adita ayan ti kayo ti tinurong na itay. Dita kayo ti mahugan antay? Wen, ngamjak mat nakita no nagsubli dito'y paggapasan. Ay? Wenno adapay la ijay. Inak man kita ni Jay ayan ti kayaw, no niya tinapasamak kan kwa na. Sige, kwarog. Nakaidamot ni tata ba dong iti karuutan? Ay, masitgak man. Ha? Agur-urok may. Inturog na ditawi. Kalpasan na nagmerienda. Ay, panawak man lang ay. Agriing to no kayat na. Agsubli akit din di paggapgapasan may. Ay, kwarog. Nagkapukan sa mo di takaruutan iti sirok ti kayaw. Una na. Nakita kay ni tata ba dong nakaturaw. Agur-urok pa'y. Nakaturog ang madam matigapas tayaw. Ay inakman kita ay. Hoy, badong. Bumangon ka man dita. Hoy! Kasla ka lang na uraman. Ay, nakita na kaitay ni Kwarog ang nakaturog dita. Uy, agur-urok ka pa'y. Di ka lamabain. Ay, hindi ko matikabain ko ngay. Maturog damot ano kaya da? Mabalin ka day agtrabaho ka mag. Kababain ter aramidam. Maturog ka. Idinto gapas dagiti kakadwam. Nabanuga nga raw sa nagpudot. Na, kayat mau adida kanton inayon inton adda agtitinulong nga aggapas. Tagtagari Sanda nga mo ta? Nagkunakan ka. Kano nakita na ka ni Kwaraw. Anya mo ta kwaro kay. Kontrabida iti yakaw. Makapasuron mo't na dyan atata ba dong angkay? Nagsadaw. Ay nakitam ka di manen anapan naturog kabayatan nga gapgapas ti daduma. Unang kail. No saan ko malaklakayan, pagong takaon. Ay madiday ta. Panangluko ti kas tagaramen. Nang runa no napudot ti darang ti inay, mapanaglinaw. Sa maturaw. Ay kas tagayam ti aramid na dya pare ba daw.
Ang mada na panunot ko nga aramidin tayaw. Inton isuntag pagapasang kay. Anya dayta. Di mo ka di amaw a pagsasaritaan dati aramid mo ang maturog no napudot ijay paggapasan. Ay, umapal na lang da kita. No kaya da, akit maturog damit Kabayatan di pa naggapas ni Daduma. Si kalaeng mo ti akin aramid ti kasta. Maturog ijay paggapasan. Diyan nga rod ko na akong tuyan. Maturog damit no kaya da. Awan mo ti mga iparparit Kas kalasak sa kulap ang maturog no permiti darang ti inay. Kunada man ang masisirap ka no ti saksakulap iti lawag. Uraya niya ti kunkunada dita, basta maturugak, awan bibiyang da. Ay na, panangluko ka dagiti kakadwa ti aramid mo ba daw? Si kalaang mo ti sumanaw. Awan mo tinanggag ko nga ibagbagada. Nalpas kayo ka din ang naggapas, Kwarog. Dilangin talon datata ba daw ti saan kagawad. Iso ti paggapasan mita. Mayati inaramid jo ang nagtitinulong ang naggapas. Madamot karkar na napasama kagawad. Ah? Karkar na? Anya ko maday ta akarkar na ako nam. Saan ko pa nga ibagbaga? Nga madamag yung tao. Tinulaga ka dagiti kakadwak nga gapas. Anya day ta tinulagan pa'y dagita kakadwam. Siya nadakis na itaw Ikan mi lang iti pagnakman ni tata ba daw. Anya ko mati aramidan nyo kan ni kabadong. Uy, saan nyo nga ituloy? No anya aman day ta, Kwarog. Saan mi matasagsagidan ni tata ba daw kagawad? Ita mo ti panagpagapas ta. Kumpliton sa mo ti pamerienda, ken ipasida ka dagiti tao. Wan, adami nun. Masapul ang masapa ka. Taida ulwam ida. Agluto akmet iti kanan tayaw. Baring malpas aminan ita Malpas siguro taado tayo mga gapas. Inton ado ti magapas. Irugin ti daduma ti agtilyar. Ay, makaginawa mo ilada taon, numalpas tayo. Binigat tayo arumor amapan aggapas kan agtilyar. Una, makainanan to da taon. Diyan tulangin agibilag iti irek, teramidin ta. Aw, kakatwa, irugi tayo ti aggapas. Dahito yung talon ko, ti maudi agapasan tayo ita. Iso nga min ti kaadaywan, tata ba daw. Inrugi tayo di masungad. Dahito yung kaadaywan, iso mati na uday. Malpas madlangay. Uray awan mayat ang matangdanan, ta nagtitinulong may. Dagiti daddo mga agtutubaw. Di da kayat mati makigapas. Silpon lat into na randa. Ang mirinda tayo san. Umay kayo pa'y dito sirok ti kayo. Tagmerinda tayo pa'y kakadwa. Aw, merienda ka na kakadwa. Ijay linong ti dakla kayaw. Makalinong tayo amin ijay. Intayaw. Tayon kakadwa. Tuloy tayo manay, kalpasan ti mirinda. Sabay nagpudawot. Ikuyom na kumamay. Nagbarala unay. Umay kayo nga rudan. Takalamlami isan to'y soft drinks. Uy, mayat nga agpaiso ti agyan ni Jay Linong ano kastoy anapudawot. Intayo naglinaw kakadwa. Mayat ti aglinong no kastoy nagpudawot. Kalpasan ti merienda. Agiladak mampay. Kasla maksud na tao iti pudo ta. Day, ato yan dagiti soft drinks kan tinapay. Ikabil ko na tandi tatenga. Tapno jay lamang pido tan taramidin yaw. Ay, wala na. Ay na. Naginawaan pa iti karabukob ko ang napayusan di tinalami sa soft drink. Ay, ilat ko mampay be. Nagilad na mo amin ay. Maturog dan sabit tayo. Nakaturog dami nun. Inaramid dan ter aramidem no kasta mapanta makigapas. Ay, nagalasay. Kasanungay amalpas. Inturog na mo amin ay. Kasta mga minti aramid mo. Tinulad da ka na. Maparitam aya ida ang maturog. Kasta mo ti aramid mo. Ay natatabadong. Saan mo nga aramidan? Tidi mo kayat nga aramidan damat kan ka.
Ala sigay! Bidan tinagdibusan ti Samalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Fergie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.